Watée geukheun seulamat inoe donya, seulamat nyang geumaksud dalam agama kon seulamat tanyoe peugah. Kon seulamat bak ipok lé moto, kon seulamat lheueh bak rimueng, kon bak ata nyan. Makna keselamatan adalah sempat kita mengamalkan agama Allah. Maka bak malam nyoe keusimpulan cit ilée bacut, meunyoe droeneuh mak, droeneuh ayah, neuneuk kalon keuluwarga droeneuh kiban dalam nilai Allah, maka tanyoe jeuet takalon, hana payah tajak jiôh, inoe lam gampông jeuet cit takalon. Ateueh peue takalon? Ateueh geunaréh nyang neumé lé Nabi Muhammad. Ka sabab lahé Nabi Muhammad untuk neujak pastikan alamat manusia reuloh ngon alamat manusia seulamat. Karena tugas Rasulullah hanya memberitakan, tidak memaksakan. Nabi Muhammad neupeurintah lé Allah Taala neujalani peurintah menyampaikan, antal balagh. Dum nabi dubnoe tugaih, apalagi tanyoe manusia biasa. Beurangkasoe mantong nyang ka peugah-peugah haba keu ureuëng droeneuh nyan hana keukuatan bak ureuëng nyan. Keukuatan bak manusia cuman menyampaikan, Nabi Muhammad sendiri cuman bisa menyampaikan. Hana ancaman, hana siksaan bak manusia nyoe, nyang na bak Allah. Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng gét, pasti ureuëng nyan geutem seutôt iéleumé agama, walaupun han jeuet geuh. Tatem jak ikot beuet geutanyoe. Meunyoe droeneuh mak neuneuk kalon aneuëk droeneuh gét ngon hana gét, malam nyoe neurumpok jawaban. Meunyoe aneuëk droeneuh mantong tekun dimita iéleumé agama, mantong na jih dalam dayah, mantong na jih bak balée peungajian, nyan rayeuk harapan droeneuh seulamat nibak uroe kiamat. Sabab seulamat aneuëk, seulamat ma. Reuloh aneuëk, maka ureuëng syiek nyoe akan ceulaka. Meunyoe aneuëk droeneuh ka imalasan han item jak beuet lé, nyan ka jeuet neuseumiké jalan keuluar. Kiban cara droeneuh neupeuseulamat droeneuh singoh uroe kiamat, meunyoe hana seulamat inoe lam donya, neutamong dalam kuburan han seulamat neusit. Nyoe leubeh-leubeh donya lagée nyoe macam. Ureuëng meutiga-tiga peugah ipeubuet tan. Peugah peuseulamat nyoe, peugah peuseulamat jih, lagée tanyoe peugah cit. Nyang ka ipeubuet untuk dipeuseulamat keu bansa peue, ci peuleumah siat. Gohlom na takalon teungku camat uroe nyoe geujak seumeubeuet lam gampông. Ma han jeuet gabia, pakon ék sampai han jeuet, nyoe jadi persoalan teungku. Nyoe masalah. Lakoe geutanyoe pakon hana geupeubuet peurumoh geuh, kareuna han jeuet, pakon han jeuet. Hana alasan peugah han jeuet, geuyue jak beuet sampai jeuet, meunyoe han jeuet jak sabe-sabe. Keuchik, keuchik nyoe beujeuet geuseumeubeuet. Paleng kureueng beujeuet geuseumeubeuet iéleumé fardhu ain. Nyan barô bansa Aceh biet-biet. Kareuna watée taseutôt seujarah Aceh, ka tapeugadôh keudroe teuh, bék tapeudaleh-peudaleh gob hana galak teuh. Meunyoe pakat peubuet, peubuet lagée thot, tameutem-tem, bék gadôh tameupeusalah-peusalah. Jameun, aturan di Aceh, nyang jeuet keu keuchik beujeuet geuseumeubeuet kitab Bajuri. Nyoe keuchik. Untuk lewat keuchik beujeuet geubeuet kitab Bajuri dan beujeuet geuseumeubeuet. Kareuna bak jaroe keuchik kheueh beurjalan aturan agama dasar dalam gampông. Untuk jeuet keu keujroen blang, gobnyan beujeuet geubaca kitab I'anatut Thalibin, kareuna masalah ka leubeh rayeuk. Keujroen nyan teungku mukim uroe nyoe. Untuk sidroe camat, kareuna di keucamatan na polsek na Danramil, maka lé bapak camat gobnyan beutamat geubeuet kitab I'anatut Thalibin ban peuet boh jilid. Kareuna na huköm jinayat, na masalah-masalah nyang peureulée geuseuleusaikan di kalangan umat. Meunyoe hana paki, beurdesya ureuëng nyoe donya dan akhirat. Lôn tugaih peugah masalah beungéh ureuëng keu lôn, nyang ka jameun goe lôn muka pike dan lé. Ha, beungéh keu lôn iteunak ma ku. Iteunak almarhum yah ku, ipeugah nek lôn PKI, hana masalah, peugah ju. Aléh pih hana kurumpok deungoe, sibok ku. Ha, meuteungeut han tareumpok, pajan tadeungoe rumpok haba ureuëng. Ha, ubat han tareumpok uet, bu han tareumpok pajoh. Teutapi lillahi ta'ala lôn peugah, barangkasoe mantong nyang kheun keu lôn meukeue meulikot, lillahi ta'ala donya akhirat, ureuëng nyan ka kupeumeu'ah. Ha, bék na desya gobnyan deungon Allah, nyang lôn meudoá uroe malam, "Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe lagée geupeugah lé hamba Droen keu lôn, beutôi lagée gobnyan peugah dalam iéleumé Droen, ya Allah, beutôi salah lôn, lôn mohon bak Droen, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neutamah pahala keu ureuëng nyan. Meunyoe nyang gobnyan peugah nyan salah, ya Allah, neupeumeu'ah ureuëng nyan, neutamah keubaikan keupada lôn." Meupakat lagée nyan, meunan teungku tanyoe ureuëng Islam, geuyue meurunoe beujeuet, adak han jeuet beujeuet. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe, meunyoe droeneuh neuk kalon lakoe droen gét peue hana, geutem jak beuet mantong lakoe droen. Geutem jak mita iéleumé fardhu ain mantong. Meunyoe geutem jak mita iéleumé fardhu ain, nyan lakoe nyan beutôi ureuëng peuseulamat droen donya akhirat, bék neumeucewek ngon lakoe laén. Hana payah nak lumpoe, droeneuh akan geugantoe lakoe lé Allah, neupeutimang lakoe nyang kana mantong. Meunan cit droeneuh bang, meunyoe neukalon peurumoh droeneuh, mantong seumpat-seumpat gobnyan geujak mita iéleumé. Untuk ngat glah droeneuh, geubeudôh gobnyan geujak beuet keudroe geuh. Tanyoe nyang ka jeuet keu ma, tanyoe nyang ka jeuet keu yah, itanyoe pih na ma teuh, itanyoe na yah teuh. Meunyoe tanyoe aneuëk nyang berbakti, bék tayue aneuëk tanyoe tok, itanyoe pih wajéb berbakti keupada ureuëng syik droe teuh. Mak tanyoe dum salah, geudum desya geuh ka geuwoe bak Allah Taala, tok salah gara-gara geutanyoe. Meudesya geutanyoe uroe nyoe tok gara-gara aneuëk, baik yah ataupun ma. Aneuëk nyoe hana peureulée teupeue jih. Lé ma geuklik bak geumeudoá, lé yah geumoe bak geukeurija, lé aneuëk ikhém-khém keudroe bak keudè kupi, imeulagak-lagak HP keudroe. Lagée nyoe kheueh persoalan geutanyoe uroe nyoe. Itu salah siapa? Jangan salahkan pemerintah. Karena pemerintah yang sah, tanyoe rakyat yang tukang kirim. Nyoe ka jeuet iem, hana lé peugah, hana payah peugah haba lé. Tinggai meudoá mantong bak Allah. Ayak peugah po nyoe, peugah po jih, peugah salah nyoe, peugah salah jih, desya meutamah-tamah, tafitnah rata sagoe. Keukuatan tanyoe rakyat malam 27. Meunyoe ka sah tajok suara taculok dalam tong pemilu, nyan ka abéh, hana lé peugah haba tanyoe. Iem. Pakon tayue iem? Nyang droeneuh peugah nyan gohlom teuntée beutôi. Beutôi ngon salah tapeugah keu gob meulikot, upat nyoe geukheun. Meutamah itreun bala lam nanggroe nyoe. Meunyoe memang salah, talakée beuntuk bantu bak Allah. Sabab na peumimpin ata ikirém lé rakyat. Gét rakyat, gét peumimpin. Reuloh peumimpin tok gara-gara reuloh rakyat. Pakon meudaleh keu gob? Pane na gubernur, pane na bupati, pane na wali kota, pane na caleg-caleg DPR, DPR nyang ka duek dalam kantô, meunyoe tanyoe hana tapiléh? Kon kupike uroe nyan Nabi ya, hana lagée nyan akai. Akai droeneuh sit brok. Peue neupeudaleh keu akai gob? Hana mungken gét salah akai gob, beutôi akai geutanyoe, hana mungken nyan. Kheun ureuëng tuha, kiban u meunan minyeuk, kiban yah meunan aneuëk. Kiban rakyat, begitulah pemimpin. Kalau pemimpin itu zalim, maka dasarnya kezaliman daripada masyarakat. Nyoe uroe nyoe ka trok watée tatobat. Bék lé tameudawa, hana soe peudamé lé nyoe. Sidroe-droe ureuëng nyang mampu berbicara mendamaikan suasana ka geuwoe bak Allah. Na nyang tiga, na nyang mantong na dalam donya, han ék lé geujak saho. Nyoe tinggai uroe nyoe sabe cem-cem teuh. Lôn secara pribadi sangat merasa kehilangan dengan hilangnya orang-orang yang membawa arahan pemikiran yang gét kepada geutanyoe. Sakét deungoe bak tapike. Teutreh teuh. Nyoe dari malam nyoe tapeugét maulid peue tujuan? Tapeugét maulid memperingati lahé Nabi Muhammad. Hana jadeh lahé Nabi Muhammad bak geutanyoe meunyoe tanyoe han tatem peujak peurintah Nabi Muhammad. Peugét maulid tatem, tajak beuet han tatem, maulid peue teuma tanyoe nyoe? Tapeugét maulid tatem, Nabi Muhammad taakui na. Sabe-sabe tanyoe tapeugét maulid, tapi lam gampông ramé ureuëng tan seumayang ngon ureuëng na seumayang. Meunyoe khanduri maulid mandum pakat, até seumayang ka hana pakat. Sedangkan lahé Nabi Muhammad untuk na seumayang. Lahé Nabi Muhammad ngat na persatuan. Maulid tapeugét tampake uroe malam. Sebenarnya tanyoe nyoe ureuëng bela Nabi ataupun tanyoe ureuëng tot perasaan Nabi Muhammad. Nyang ka syedara meutuwah kon kakeuh, nyang ka salah taubat hanjeuet ngon kakeuh jih tanyoe. Seumoga awal mula nyang tanyoe peugah nyoe muphom tanyoe. Nyang peurtama lôn muphom keu droe lôn, nyang keudua meunyoe item muphom neuphom keu ureuëng droeneuh. Kalau seandainya Allah hana geusayang lé keu geutanyoe, peue teuma keujadian? Ureuëng gét, Nabi peugah, ureuëng nyoe geuarah lé Allah Taala geutem jak beuet. Allah Taala nyang keuheundak geupeuyakin até untuk jak beuet. Keuluwarga nyang gét, keuluwarga tem jak beuet. Ayah nyang gét, ayah nyang geutuoh jak intat aneuëk keu bak beuet. Mak nyang gét, mak nyang geutuoh rayu aneuëk beuitem jak beuet. Cara na bak Allah. Kon tapeugét masalah, kon tajak bela tasalah. Meunyoe roh tabela aneuëk bak hana jak beuet, nyoe sama dengan keuzaliman luar biasa. Laôt darat, hai Allah. Meunyoe neukalon droeneuh han lé galak deungon urusan agama, nyang na droen urusan donya tok-tok. Hana si ureuëng meukat geubuka kidée, na pintoe kidée geulapan boh. Lheueh seuboh geubuka pintoe kidée. Meulimpah bagah geubeudôh geujak mita raseuki. Tapi, gobnyan hana peureunah geuingkari jakeuet. Nyan geumita péng uroe malam, hana seb-seb geutamah kidée. Asai na tanoh kosong langsong geupeugét kidée. Nyan kon ureuëng lét donya, teungku bék neungieng tok droeneuh, nyan kamoe donya that gobnyan. Ka pulan, ka pulen. Nilai dunia ataupun bukan, bukan pada diri mata zahir. Ci kalon, lheueh na donya bak gobnyan ho geuba. Meunyoe ureuëng geupeugah, ureuëng le hareuta tapi geutem meuseudeukah, gobnyan le hareuta, meuri meubantu agama Allah ngon hareuta gobnyan. Na ureuëng peugah gobnyan lét donya, nyan ureuëng peugah nyan teungku lillahi ta'ala, donya akhirat, aba gobnyan hana geuteurimong lé Allah Taala. Kareuna gobnyan geupeugah ateueh nama dengki, gobnyan geupeugah ateueh nama benci keupada nikmat Allah nyang geubri keupada syedara gobnyan. Peugadôh keudeh peunyakét nyoe teungku. Bék jeuet keu ureuëng kuéh geutanyoe, bak tanyoe han tabi gob bi beungéh teuh. Peue budok akai teuh. Hana geupeugah lé ureuëng tuha, "Hai aneuëk meutuwah, kah kaduek lam donya Allah bék jeuet keu ureuëng deungki." Kon na kahafai ayat nyan? Na, Bu. Meunyoe na kahafai, kaulang-ulang balek keudroe kheueh. Nyang jeuet lôn peuingat uroe nyoe, meunyoe hana kajak kajak seumeubeuet, ka jeuet lah na alasan nikah. Kareuna sakét keuh lah, hanjeuet kadeueng lah. Ha, macam dum, sakét lam urat, sakét lam tuleueng, nyan alasan. Teutapi, adakah singoh uroe kiamat ék geuteurimong alasan droe kheueh? Kaneuk peugah kah sakét, memang sakét. Tapi han seb alasan geupeugah lé Abu. Pakon han seb alasan Abu? Lidah kah na cukok? Jeuet kapeugah haba mantong puhan. Kon meunyoe haba jeuet tapeugah Abu. Até ka meusu mantong iteubiet narit? Até lôn meusu mantong iteubiet narit. Meunyoe iteubiet narit jak, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Singoh uroe kiamat sikrek-krek geuteumanyong lé Allah. Bék kamita alasan. Maka di ateueh ayat nyoe teungku, dalam hal menyampaikan agama, tidak ada alasan geutanyoe nyang bisa taungkapkan di hadapan Allah. Bék tapeugah hai, tapeugah hai, tajak sakét, ujeuen, meunyoe ujeuen keu na payong. Gaki teukan sehat, meunyoe hana sehat gaki. Jaroe geutanyoe ka mantong jeuet takawot ureuëng, lidah tanyoe ka mantong item marit. Seulama gohlom maté mantong nyawöng dalam badan, mantong wajéb tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar seumampu geutanyoe. Nyan amanah almarhum. Maklum. Nyoe malam nyoe tanyoe na dua boh agenda. Nyang saboh, tapeugah haba meusiat, nyang keudua, siat treuk na tanya jawab mungkin meunyoe na peutanyaan. Nyoe ka geujak ureuëng nyoe geujak hue céléng. Nyoe mak, nyoe céléng nyoe adalah warisan almarhum Ayah Sop bak lôn dan keu ureuëng droeneuh. Nyoe keuneubah Ayah Sop, nyoe céléng brok nyoe, céléng Ayah Sop keubah. Artinya nyan céléng nyan akan tapeugét rumoh aneuk yatim, rumoh ureuëng gasien. Seulama geupeugét pengumuman lé Ayah teuntang bideueng dakwah sosial inoe di Aceh, alhamdulillah nyang ka jeuet tapeubuet ilée bacut-bacut, walaupun nyan kon reuncana inti that. Nyan péng nyan untuk tapeugét rumoh aneuk yatim nyang beunomor 121, alamat idéh Langsa. Nyang teungoh tapeugét karab lheueh di Peureulak. Ha, di Peureulak Timu, Pasir Putih. Nyang ka lheueh di Beureunuen, lumboi 119. Di Beureunuen rumoh aneuk yatim nyang barokon jiéh lam ujeuen ateueh tanoh. Nyoe keu lagée nyoe tieb malam lôn hue-hue céléng, pakon lôn jak, até hana keuneuk jak, teuingat ku keu aneuk manyak meutuwah nyan jiéh lam ujeuen. Hana péng droe ku sabab. Meunyoe na péng droe lôn hai lôn hue céléng, pukok peusapat u ribée bak droe, talakée seudeukah bak ureuëng kriet ka tatudub dub na geubi. Cuman nyoe malam nyoe padub neujok, teuseurah bagi droeneuh. Hai kupeugah pih lôn ata tasot. Percuma lah 10 ribée kulakée péng bak droeneuh. Meunyoe neusayang keu péng 10 ribée, berarti droeneuh hana lé maruah dalam agama nyoe. Hana lé arwah droeneuh, hana lé maruah droeneuh dalam dunia nyoe. Untuk neupeutheun agama Allah. Bék neupreh aneuk yatim icue lé kafé singoh. Icok bantuan bak gob. Watée gob ka meumasalah tak teunak lé geutanyoe. Óh watée na tapakat bantu lagée nyoe hana tem. Lôn ka lôn peusapat, lôn beudôh lôn treun rata lôn kiek, lôn jak peusapat péng untuk lôn bela aneuk Nabi Muhammad. Han neubi, lôn hana salah kulé cupo. Droen kadang han trok neujak neujak peugét, ka kujak awak lôn kujak peugét. Tapi péng nunggu. Pane péng lôn peugét rumoh nyan, nyoe keu lagée nyoe kuhue céléng. Padub meureumpok malam nyoe, lagée meureumpok meunan lôn jok bak utôh. Nyoe pat tukang putra nyang jeuet neubloe, neubloe. Barô na péng untuk rumoh meutuwah nyan 53 juta. Peureulée péng 67 juta. 14 juta treuk teungku gohlom seb péng. Peue keuh malam nyoe na meu 10 juta bak ureuëng droeneuh ramé-ramé? Wallahu a'lam. Ha, meuri ju hana, nyan khém raya nyan hana berarti. Sabab ka biasa lôn kudeungoe khém raya-raya nyan berarti nyan khém pat ka lumpoe. Gét teujalok ku. Ha, gét teujalok ku, yakin ku aju keudeh nyang bahwa bansa Aceh nyoe ka liet. Ha, boh neupreh. Gasien droeneuh singoh. Ha, meunyoe mantong panyang umu lôn, panyang umu droen, teuh hana rumoh aneuk droen singoh neujak bak lôn. Ha, kupeugah neuciwét-wét lam gampông neulakée péng 5 ribée sapo, ibi ngon tapeugét rumoh droen. Meunyoe hana weueh teuh keu gob teungku, i gob nyang hana weueh keu geutanyoe, meunan geupeugét lé Allah. Ha, nyan péng nyan hana lôn puwoe keu aneuk yatim lôn i dayah, tapi neupeugah lé ayah, kaci data siat aneuk yatim nyang na di Aceh ngon aneuk ureuëng gasien padum droe bantu. Meunyoe ka meusapat kajok bak lôn ngon treuk. Nyang ka jeuet ho nyang lôn jak, ilôn meunyoe hana geutem peuteubiet aneuk yatim han kujak. Nyan syarat utama nyan. Ha, karena ilôn hana lôn tupat rumoh aneuk yatim. Ka kubantu kutem treun dalam gampông, walaupun tan teungeut badan teusakét, ma ilôn kulakée bantu saban ureuëng gampông, neupeuteubiet aneuk yatim beuramé-ramé siat, bék na peuteubiet aneuk yatim droeneuh tok. Neujak cok aneuk-aneuk yatim laén siat. Meunyoe neupeugah hana péng untuk neusantun ramé-ramé, neupeugah bak lôn, ilôn hana péng sajan ku, kumutang bak ureuëng. Nyang peunteng ngon aneuk yatim nyoe beubagaih meureumpok. Gohlom teuntée umu teupanyang. Lôn utang ngon ayah Sop, geuyue bileueng aneuk yatim i Aceh padum droe ngon aneuk ureuëng gasien nyang memang jih hana pat ipeulaku droe keudroe keuluwarga hana mampu, jih hana peue tapeugah, tan mampu. Cara peugét Aceh, peugét ureuëng lé. Cara peugét ureuëng kon jok péng. Bri iéleumé agama ngon ituri Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Lôn malam nyoe kupakat turi Allah bak droeneuh. I droeneuh Allah neuturi neupeugah. Allah nyan Tuhan droeneuh. Péng. péng na sajan. Allah malam nyoe geuyue jok karena peurintah dalam Al-Quran, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Neusöm péng nyan, kon bak lôn neusöm. Droeneuh ka neumeusulet deungon Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Andalah pendusta agama sekarang. Peue peudaleh keu gob? Droe watée uroe nyoe peunyakét, bék tapeudaleh keu ureuëng laén. Lôn kon kujak ancam droeneuh cupo adak barangkapat lagée nyoe kupeugah haba. Meunyoe hanjeuet lagée nyoe kupeugah haba, kuwoe, ya yue undang lôn keunoe soe. Sit ata ka neuteupeue lagée nyoe lôn cara kupeugah haba. Neuyue jak sit, berarti hawa droeneuh. Laén teuh hana teunoh peugah syara meutuah. Man geupeugah lé ayah, bék ka deuet-deuet, ka lakée beugét-gét. Ha, meunyoe teukeudi talakée tadeuet-deuet, ureuëng Aceh tika dasar brok akai droe geuh. Kon lé buet bak dakwah, bak dayah han geujak lé. Nyan sabab talakée sang tajok keu ma geutanyoe geupeugah lé ayah. Ha, kon keu mak tanyoe tajok, keu mak geuhnyan, keu cara geuhnyan. Man kiban tapeugét gohlom geuakai geuh. Neupeugah lé ayah, nyoe tapeugét rumoh nyoe siat sagai, meu-500 boh mantong. Watée ka na rumoh meu-500 boh, ureuëng Aceh ka carông geuh, ka geuwoe bak cara jameun, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa" lagée nyang na dalam Al-Quran, ka geutem meuripée-ripée péng, óh watée na rumoh aneuk yatim ka tireh, geumeuripée-ripée péng sabe keudroe-droe geuh, lagée ureuëng jameun geujak gotong royong tieb Jumat geujak peudab rumoh ureuëng gasien, meunyoe nyoe ka udeb lam gampông ka seuleusai saboh masalah. Man ék teujadi lagée nyan lom di Aceh, Abiya, lôn ka lheueh kungieng ka teujadi, ka lheueh lôn kalon bacut-bacut. Gara-gara tapeugah-peugah sabe-sabe, bék bosan-bosan teuh. Kiban tapeugah teuma tanyoe ti ureuëng hana peumahaman. Nyan tipakat-pakat santunan aneuk yatim na ureuëng geukheun lam gampông, mangat that aneuk yatim lawét nyoe saát meureumpok santunan. Di meulasah na santunan, di kantô camat na santunan, malam uroe raya na santunan, ka seunang that aneuk yatim lawét nyoe. He, nyan haba ureuëng lam gampông. Meunoe mantong bang, bék seunang awak aneuk yatim nyoe tok. Meunoe mantong. Ha, ka bék seunang that aneuk yatim nyang ka na nyan. Ha, awaknyan saát meureumpok santunan, hana peue-peue. Tameudoa ramé-ramé, bubagaih maté keu dilakoe droeneuh. Ngat tapeuseunang aneuk-aneuk droeneuh. Sabab watée ka meuninggai ureuëng, mandum aneuk yatim nyoe tapeutimang. Ubé ék tapeutimang. Na neutukon payah peutimang aneuk yatim nyoe ngon aneuk ureuëng gasien. Nyoe dasar Allah Taala peuleumah keu umat Nabi Muhammad, nyoe keu nyoe geunaréh. Meunyoe tanyoe malam nyoe taperingati Maulid Nabi Muhammad, berarti bak malam nyoe geutanyoe memperingati Hari Yatim Sedunia. Manusia nyang peuturi agama bak tanyoe, yatim geuhnyan. Ya, gasien geuhnyan. Mak geuhnyan ureuëng gasien, keuluwarga geuhnyan ureuëng gasien. Meunan neubri lé Allah. Artinya gasien deungon bah pandangan dunia. Tapi nyang peubri buet Nabi Muhammad kon ureuëng gasien. Hana neutueng nyang neujok lé Allah, geuyue jok keu umat geuh. Hai, Rasulullah hana peureulée neupeugah. Nabi peureulée sagai untuk geupeutheun agama Allah. Peureulée teungku ureuëng Islam nyoe beukaya-kaya. Peureulée ureuëng malem-malem nyoe beubrat-brat kaya. Pakon? Karena pedoman jameun Siti Khadijah jeuet geubantu Rasulullah karena kaya. Ilôn cupo. Idéh Rohul Mudi, i dayah lôn uroe nyoe, lôn peureulée péng siuroe simalam untuk aneuk miet syedara droeneuh. Ha, aneuk miet sidroe-droe sapat nyan peue keu yatim piatu, hana meukuturi piléh. Leubeh kureueng na 600 droe nyang bak dapu umum, lôn peureulée péng siuroe 12 juta. Nyan han jeuet hana, meunyoe hana péng 12 juta, meunyoe kon na ureuëng deuk, na ureuëng han sép makanan, ka kheueh na aneuk manyak han sép jajan. Meunyoe na neujok bak lôn eunteuk amanah ureuëng droeneuh ramé-ramé, neupasoe lam amplop, hana kungieng ilôn péng lam amplop droeneuh nyan. Lôn woe keudeh u dayah, ka ipreh lé awak dapu umum, trok lôn poh 4, poh 4 ipreh. Lôn beudôh lôn jok bak awaknyan. Amplop droeneuh jok bak lôn, kujok bak awaknyan. Padub neupasoe, wallahu alam, lôn hana kungieng. Peureulée péng bak dapu paleng ubit lam siuroe 5 ataupun 6 juta. Meunyoe hana breueh i dayah, meunyoe teukeudi hana eungkôt, nyang ka lheueh tabloe baroe untuk singoh beungoh, nyang ka lheueh tabloe bunoe untuk singoh beungoh, berarti singoh beungoh payah bloe eungkôt 70 kilo. Padub eungkôt sikilo? Berarti kali ju 70. Nyan gohlom minyeuk nyoe, gohlom minyeuk jih. Nyan keujadian Rohul Mudi. Lôn cok amplop droen, lôn jok bak dewan guru nyang jaga dapur umum, lôn peugah, "Nyoe pat na amanah ureuëng alui putéh. Nyoe sabab malam nyoe kuwoe inoe. Padub i dalam gohlom lôn kalon. Nyang peureulée kupeugah bak awak kah, meunyoe seb, alhamdulillah. Meunyoe han seb, kapeugah lom bak lôn. Meunyoe leubeh, kakubah. Ha, bék bloe ata hana peureulée." Man meunyoe han seb pagi, lôn mutang singoh beungoh. Ha, jeuem-jeuem poh 11 nyan ka lôn mulai peudeb api. Daripada iklik aneuëk ku ilôn. Tapi péng seudeukah droeneuh jok malam nyoe lôn hana kupuwoe kawan nyoe. Aneuëk miet nyoe ka na pat dimeurlui, ka na balée-balée lah adak hana bilék. Nyang deuk ihan lé, adak eungkot pih ala kadar. Teuma lôn cuba lôn peunormal udeb awak nyoe, ubé mampu lôn. Lôn peugah bak dewan guru, hareuem awak nyoe kabi bu keu masen. Meunyoe kuteupeue kabi bu keu masen, kupeumasen kah, kutiek keu lam sira. Ka seb ipajoh keu masen bak mai. Hana péng ka mutang. Kiban lôn kubi bu kah jameun, meunan kabi bu adoe keu uroe nyoe. Lôn jameun até hana péng kuak mutang cit. Masalah ka lheueh tamutang singoh tamita péng tabayeue lom. Keupeue lôn peulaku nyoe cupo? Aneuëk yatim nyan na hareuga diri jih. Lôn kutu'oh that bah nyan, kareuna droe ku peureunah yatim. Nyoe lôn jak peuseudot awak nyoe lam gampông, geupeugah lé ayah, kacok awak nyoe siat ka peusapat lé bandum. Watée ka meusapat singoh, ka tatudub padum droe, ka tatu'oh peugét teumpat. Aneuëk yatim ngon aneuëk ureuëng gasien nyang na di Aceh, 2025, bék na lé meuwét-wét lam gampông, jak cok mandum peubeuet. Ilôn ya galak watée geupeugah nyan, kupike ilôn ayah sôb geupeugah geuyue cok aneuëk miet nyan geuyue puwoe Rohul Mudi. Han lôt lah teungku. Meunyo ka na hana lôn teupat baik, rupanya kon. Nyoe keu nyoe lôn jak tieb malam, lôn jak peuturi balek bak droeneuh. Kon jak peugét ata barô, lôn jak peuturi balek bak masyarakat Aceh. Nyan meunyo aneuëk manyak nyan hana teururus dalam gampông. Keuchik Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, masyarakat, peumeurintah geuiem geupet mata. Tidak akan pernah kita selamat dunia dan akhirat. I donya udeb dalam keadaan hina, uroe kiamat, nauzubillah, geukira pengkhianat di Allah Taala. Neupeugah lé ayah awak nyoe payah peubeuet. Tapeugét dayah laén singoh saboh kabupaten saboh. Di Aceh Utara nyoe padum droe aneuëk yatim. Man gohlom habéh teungku. Gohlom habéh lôn data. Dari thon 2018 phon, lôn wét-wét lam gampông, lôn jak seutôt aneuëk yatim, nyoe ka 2024 karab itamong 2025. Ka itamong RBU treuk. Ka itamong, ah? Sibuleuen treuk. Nyoe peue buleuen ka? Oh, sibuleuen treuk. Sibuleuen treuk ka 2025. 10 thon. Leubeh kureueng 8 thon, sikureueng thon ka lôn wét-wét uroe-uroe malam. Gohlom habéh. Tapi awak nyoe ka meuploh ribée droe. Karab trok reutôh ribée. Ayah neupeugah, singoh talakée péng bak ureuëng Aceh, meunyo ka mupat aneuëk yatim nyoe mandum talakée péng bak ureuëng Aceh 10 ribée sapo. Teuma nyoe tamulai lé tangieng geubi buhan. Meunyo hana neubi jipoh hana peue-peue. Sabab péng droe 10 ribée malam nyoe kon keu lôn. Kadang-kadang péng 10 ribée nyang tacok malam nyoe keu aneuëk yatim droeneuh singoh. Adakala keu aneuëk yatim syedara droeneuh. Tanyoe hana tatujan pajan Allah Taala geubalek udeb tanyoe. Peugah lé ayah, meunyoe ureuëng Aceh geutem meuseudeukah 10 ribée sapo, 6 juta droe masyarakat Aceh nyang na lam donya nyoe, na péng lam sibuleuen, bék tieb uroe geujok 10 ribée. Droeneuh 10 ribée, lôn 10 ribée, sibuleuen-sibuleuen sigoe tajok. Bak soe tajok? Tajok bak Pak Keuchik maséng-maséng. Bék neujak jok bak lôn. Watée ka meusapat bandum, tangieng padum na péng. Tapi jumlah garéh gata 6 juta takali 10 ribée, na péng lam sibuleuen di Aceh 60 miliar. Ka hana teujalok. Meunyoe ureuëng Aceh uroe nyoe 3 juta droe, na péng 30 miliar. 30 miliar na péng, jeuet tapeugét dayah saboh, adak hana rayeuk that. Cuman neupeugah lé ayah, bak dayah nyan awak nyoe tapeubeuet agama beuna sikula-sikula. Ngat carông aneuëk Aceh ukeue. Kon sithon peubeuet, 15 thon. Man pané péng tabi bu awak nyan? Talakée breueh bak ureuëng gampông saboh reugam sapo tieb uroe, geubeu geumeuseudeukah, ataupun geubi péng 5 ribée sapo lam sibuleuen sigoe, tabloe breueh, tabloe eungkot keu awak nyoe. Sikula beuna S2, Aneuk yatim mandum inong agam beureumpok beuet mahli, paleng kureueng 10 thon, maksimal 15 thon awak nyoe tapeubeuet bak dayah maséng-maséng. Insya Allah cupo, 15 thon keumudian meunyoe hana kiamat donya, di Aceh kana warna baru. Peue warna? Hana lé tangieng di Aceh ureuëng inong peuhah aurat. Hai 15 thon tapeubeuet, ih. Kan ka teudong jilbab ateueh ulée. 15 thon iduek lam dayah, hana lé ureuëng Aceh nyang hana seumayang. Man ureuëng-ureuëng nyang hana geureumpok jak beuet lawét nyoe peugi, ayah na geuseudiakan rumus barô keu geutanyoe ureuëng Aceh, keu aneuk muda ngon aneuk dara nyang ka putôh beuet putôh sikula, nyang gasien-gasien hana beurdaya, ayah na geupeugét peungajian TKD. Geujak training, artinya geujak peurunoe kader-kader agama nyang na dalam nanggroe Aceh. TKD geuboh nan lé ayah. Nyan TKD nyan kon barosa lahé cupo. Lôn peugah bak ureuëng droen mandum. Pajan lahé TKD, kon até ayah sôb geuneuk ék keu calon gubernur barosa, pusoh-soh keudéh. 2012 phon lahé TKD. Hasil daripada geuseumike lé ayah, geumusyawarah ngon peumeurintah Jakarta, peumeurintah Banda Aceh, peumeurintah Aceh di Banda Aceh, 2012, peurintah Menteri Pendidikan Indonesia di Aceh iyue peugét bak rumoh sikula ileumé fardhu ain untuk tes, tapi peumeurintah han iteurimong. Nyoe ka kubuka rahsia peumeurintah beu. Keupeue neuk peudaleh keu awak lôn nyang duek dalam pesantren? Seumoga ukeue nyoe ka meuubah. Nyang tujuan bak rumoh sikula SD, SMP, SMA beuna beuet ileumé fardhu ain. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe reutak nyoe nyang ijak sikula SD, ijih ban beungoh na imeurunoe doa tueng seumayang i rumoh sikula. Singoh meurunoe tauhid, lusa meurunoe tasawuf. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, ataupun SMK, adakala man 12 thon aneuk tanyoe bak rumoh sikula, man 12 thon na ibeuet ileumé fardhu ain. Tamat SMA, aneuk Aceh ka iseumayang. Karena tiep uroe taajari pendidikan agama i rumoh sikula. Hana jalan teungku watée nyan. Neupeugah lé ayah bak lôn, hana peue tamusyawarah lé panyang-panyang that. Singhai tem awak nyoe. Mangkiban cara ayah, meunoe mantong. Taci teh jinieb ilée. Alhamdulillah watée nyan bak 2012, coklah SMP jinieb sebagai percontohan, tapeurunoe ileumé fardhu ain bak rumoh sikula. 3 thon lôn seumeubeuet, 2012, 2013, 2014. Saboh generasi SMP. Alhamdulillah, 670 droe aneuk SMP jinieb inong agam tamat daripada SMP. Ramé nyang item sambong ileumé agama. Ureuëng syik aneuk nyan ka geujak peugah bak kamoe, "Abiya, aneuk lôn bunoe beungoh hana iseumayang suboh. Han lôn bi meupaké ngon aneuk. Ngon aneuk geuh hana lôn bi meudawa. Lôn deunda i rumoh sikula. Lôn hôi polsek, lôn hôi Danramil. Sama-sama takeureuja sama, karena aneuk bangsa mereka adalah kekuatan bersama. Anco awak nyoe, maka ancolah semuanya." Meunyoe reuncana pakat peukong agama, kon peukong jalan, kon peulagak bangunan, kon jak jok bantuan breueh, jok bantuan péng, tapi nyang peureulée tanyoe dahulukan, lagée konsep Rasulullah peugét, 13 thon Nabi geudakwah di Meukah, hana geumuprang meusiuroe. 13 thon Nabi geuseumeubeuet uroe malam. Peue tujuan? Geupeurkeunalkan tauhid, fiqah, dan ileumé tasawuf. Geuajari masyarakat Meukah untuk bersabar menerima keputusan Allah. Dudoe trok u Madinah, baru na prang syedara meutuwah. Man 12 thon tapeubeuet aneuk teuh. Bak SD 6 thon, SMP, SMA ataupun MAN 3 thon, 12 thon. Insya Allah, aneuk Aceh 12 thon kemudian hana lé payah tampake lagée tampake uroe nyoe. Kana adab deungon Allah, kana aturan di mudeb lam donya. Hana lé dimeupeusalah-peusalah sabe keudroe-droe. Mana ureuëng tuha lawét nyoe hana geubeuet, ayah han geutem jak beuet bagi, nyang nan ureuëng tuha tameudoa mantong beubagaih geuwoe bak Allah. Bék jeuet keu tukang kaco lé. Bék lahé gobnyan jeuet keu peunyakét gob lom. Hana selesai-selesai masalah tanyoe uroe nyoe nan teukeut. Nyang peugah haba, padum droe na ureuëng seumeubeuet inoe di Alue Putéh nyoe, neuci peuleumah siat. Padum droe ureuëng nyang na seumeubeuet, padum ploh ribée droe ureuëng nyang gohlom jeuet geubeuet. Nyoe masalah, Teungku. Tapakat seumayang bak ureuëng hana turi seumayang. Tapakat meuratéb ngon ureuëng hana turi Allah. Inilah masalah penyakit yang terjadi dalam kehidupan geutanyoe masyarakat. Timbullah kesusahan, timbullah rasa tak nyaman, timbullah bermacam-macam masalah dalam kehidupan karena memang geutanyoe ka tabeuh agama Allah. Islam solusi kehidupan. Trok Nabi Muhammad geujak perjuangkan Islam. Untuk apa Islam ini? Islam hanya satu cara yang neujok lé Allah Taala. Solusi bagi manusia yang ingin keselamatan dunia dan akhirat. Bagi ureuëng Islam nyang han geutem teurimong solusi Islam, maka tidak pernah ada harapan dia akan hidup tenang dalam dunia. Teurimong geunaséh keupada mandum panitia. Ha, nyoe ata nyoe Teungku lôn peugah bak droen ngat meupuba. Bék lé neupeugah ata hana-hana peureulée. Ayah Tho peurasa na geucalon droe keu waki gubernur. Sigohlom jadeh, lôn luwah tanyong langsong. Lheueh neupeugah lé ayah nyoe ka jadeh, lôn jak luwah meureumpok. Neu-WA, neutelepon. Nyoe peurintah Abu ka payah tapeujadeh. Mangkiban ayah, nyoe pai keuh. Na lôn jiniek, ka jak u dayah siat. Lôn mudah lôn jak. Lé lôn deungoe haba ayah dudoe lôn tanyong, nyoe ka jadeh ayah? Ka. Boka ayah, meunyo ka ayah peugah jadeh. Ureuëng Aceh geuteumanyong bak lôn, kiban lôn jaweueb. Masyarakat Aceh nyoe akan geuteumanyong bak lôn. Lôn akan meureumpok ngon ureuëng nyoe rata sagoe. Meunyo geutanyong lé ureuëng nyoe putra lôn peugah. Tapi nyoe hana payah tapeugah lé seubeutôi jih Teungku. Ayah ka meuninggai geuh. Cuman lôn peugah bék na lé fitnah bagi masyarakat nyang hana teupeue. Bék neujak peugah keu teungku nyoe bulu jabatan. Kon ka lheueh geupeugah keudroe lé ayah, lôn kon kulakée, tapi lôn ipeureulée aku. Lôn kon kujak, diajak ku. Teungoh kuduek, teungoh kuéh, geupeubeudôh, geubri peurintah. Meunyoe droeneuh ureuëng Aceh rindu neuh untuk tapeugét, bék na harab bak lôn meuninggai ku. Tapeugét sama-sama geupeugah lé ayah. Meunyoe na ureuëng laén nyang leubeh gét bak lôn, neuteubiet neupeuleumah droeneuh. Lôn gantoe droeneuh, lôn piôh lôn. Nyan langsong geumarit bak miet di Banda Aceh. Lôn tanyong bak ayah, putra tujuan ayah ék keunan. Nyang hana AC tapeujalan bak 2012, meunyoe na geubri panyang umu lé Allah, geupeuizin lé Allah 2025, lôn sipeue sagai keuneuk peubuet i nanggroe Aceh deungon keukuasaan nyang geubri lé Allah meunyoe na geujok. Putra ayah neuk peubuet. SD, SMP, SMA wajéb na ileumé fardhu ain lam siuroe sijeuem sapo keu aneuëk bansa Aceh. Mandum aneuëk Aceh nyang jak sikula wajéb beuet siuroe sijeuem deungon kitab berbeda. Laén lôn hana peureulée geupeugah. Ata nyan Teungku reuncana ayah Tho, tapi hana geupeutrok lé Allah. Meunyoe nyoe kiban cara lom biya, hana lé ayah Tho. Nyoe cara bak geutanyoe. Tinggai thon ajaran 2025 nyoe, idroe neucok aneuëk neumé u rumoh sikula. Neumusyawarah ngon guru. Man meunyoe geupeugah lé guru, "Kamoe hana meutuwah peubeuet ata nyan." Neujak mita teungku maséng-maséng, nyoe sabab hana lé ayah, hana kutu'oh di ilôn. Tapi ureuëng nyoe mandum geupeugah geusambong ata nyan. Siapa yang menang kali nyoe, lôn ka lôn peugah secara pribadi, lôn peugah haba secara pribadi ngon ureuëng nyoe. Lôn nyang lôn preh bak ureuëng droen barangkasoe nyang meunang, sipeue sagai. Ata nyang neupeugah lé ayah nyang ka lheueh tasepakati bersama, neupeujak bak thon 2025. Insya Allah biya. Nyan ka lheueh neukheun insya Allah, meunyoe hana neupeujak, lôn kulawan droen, kupakat ureuëng Aceh, kulawan ureuëng droen. Hana tem lé ureuëng droen, kulawan keudroe ku. Kiban cara neulawan Abiya, kupeugah ata that, sampai jalan. Karena uroe nyoe masalah Teungku rata sagoe. Ilôn di Alue Putéh nyoe kudeungoe jameun. Na aneuëk miet malam puasa iphok taméh meulasah ikoh beusoe ipeubloe keubrok-brok. Nyoe göt. Nyang pan sagoe nyan. Nyang beuet-beuet laju, nyang koh beusoe ateueh koh laju. Bang geujak u toh nyang beungoh gadôh taméh. Pakon, ijak bloe lé meucak kaméng. Peue tapeugah teuma neumanyak droe teuh. Nyan pajan, belasan tahun yang lalu. Meunyoe nyoe hana tapeubuet Teungku hana cara, hana göt lé ju, hana pat taharab. Sabab tujuan geutanyoe nyoe untuk jroh syahra meutuah. Sama-sama tameupujroh-pujroh. Idroen pih meunyo na harab bak lôn, lôn hase. Nyoe ilôn ka kupeugah bak droen. Sakét-sakét kubeudôh kujak. Nyang beutôi sit bunoe keuneuk impui droe. Man lôn neuk mé impui keunoe jiôh that. Meunyo andai kata toe biasa lôn mé-mé impui. Hana masalah bagi lôn nyan. Sabab nyang leumoh badan, lidah teuh, ijih hana peureulée ubat. Lôn lhaju impui lagée biasa, kulhaju kumita talo-talo beu, kumita peulinti, kulhaju dang-dang lheueh. Kuwoe inoe teuh kutamong rumoh sakét lom. Ka biasa nyan, hana jeuet keu janggal bagi pribadi lôn. Nyang peunteng bak até lôn jak ngon aneuk yatim beumeureumpok. Ha. Meunyoe nyoe taneuk peubuet, lôn ka lôn peugah bak droeneuh, nyoe lagée nyoe cara peuseulamat ureuëng nyang ka neuh deuh dalam pikeran ayah. Meunyoe geupeugah bak rumoh sikula nyan hana ureuëng peubuet, soe peugah hana ureuëng peubuet, Teungku? Di dayah Lhok Nibong padum reutôh droe gurée? Dayah Panton padum reutôh droe gurée? Bak dayah Abu Alue Bili padum droe ureuëng? Padum droe gurée? Bak dayah Cedro? Tinggai tanyoe tamusyawarah ngon rumoh sikula, man keumiet honda gurée seumeubeuet bagi. Oh, meunyoe trok bak nyan neutanyong bak lôn, ka jeuet neumeudoá beumeuninggai mandum keudeh. Meunyoe peureulée buku peutimang ilôn mandum, insya Allah, 2019 lôn ka lheueh kupeugah pengumuman, 2019 meunyoe kungieng hana jeulaih kali nyoe, 2019, 2030, lôn kuék keu gubernur, neupiléh hana neupiléh, kuék. Peue taneuk peubuet Abiya trok keunan, keuneuk jak sambong ata geupeugah lé ayah Thop. Sabab meunyoe hana tateken bak jaroe teuh, nyoe polpen ka kumé teuh, kumeurunoe-meurunoe teken bék janggal trok keudeh. Teken-teken keureutah kosong keudroe ku. Sabab tanyoe ureuëng hana panyang sikula. Ilôn nyoe sagai peureulée peubuet. Meunyoe ka geupeubuet nyoe ka seuleusai, tinggai tajaga ramé-ramé. Masalah peugét rumoh ureuëng gasien nyoe, nyoe jeuet keudroe treuk bacut-bacut. Tameurunoe-meurunoe lé. Ini adalah titipan agama bak geutanyoe. Bék neupike nyoe lé ureuëng droen nyang na lam gampông, bék neujak kheun, peue tajak ikot program Abiya peugah. Nyan meunyoe bit tapeugah, meunyoe tapatéh ata geuhnyan peugah, abéh péng tanyoe nyang rayeuk nan geuhnyan. Hai cupo meutuwah, ilôn lagée nyoe hi ku, kon lawét nyoe, gohlom lahé droeneuh. Kon mong ku kupeugah, lawét nyoe barô na pé, kumat miek nyoe kon thon 2000, thon 98. Sapeue pé gohlom na watée nyan, ka lôn jak-jak lôn keuneuk peugah. Meunyoe droeneuh neujak ikot ata lôn peugah nyoe, neupeugah jeuet keu rayeuk lôn, putra teuma nyang ka na that bak lôn óh watée neupeugah rayeuk lôn. Lôn jak ikot program droen, neujak ikot program lôn, peue na laba lôn nunggu? Fahla-fahla droen. Ilôn meunyoe geubri fahla lé Allah bak lôn peugah, alhamdulillah. Idroeneuh tergantung até droeneuh, pakiban neuniet watée neupeutimang agama Allah Taala. Nyoe sagai masalah. Terima kasih kepada mandum ureuëng droen nyang ka neupeugét acara nyoe. Teurimong geunaséh di ateueh panitia, mandum nyang ka teulibat bak acara nyoe. Teungku Keuchik, Sekdes, Teungku Imum, bandum, ketua pemuda dan para pemuda, masyarakat, para donatur, para simpatisan, dan gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, nyang ka sama-sama tajak duek siat, tajak mufakat deungon keumufakatan nyang seusuai deungon syariat agama geutanyoe. Seumoga keuhadiran geutanyoe beubeutôi-beutôi itamong dalam judul keuhadiran geutanyoe malam nyoe keunoe na dalam tema, "Marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah." Seulamat datang hai hamba Allah nyang ka trok neulangkah keunoe. Seumoga keuhadiran geutanyoe beutôi tajak nyoe, tamé aneuëk-aneuëk keunoe, tatôb rumoh tabeudôh tajak keunoe, peubuet li wasiati Rasulillah, seumata-mata hanya untuk taneuk jak deungoe wasiat Nabi Muhammad. Putra wasiat Nabi? Nabi jameun até mantong na droen sabe neupeugah, "Ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Wahai manusia bandum, lôn wasiat keu ureuëng droen, lôn bri amanah keu ureuëng droen, lôn peuingat ureuëng droen, kon droen mantong, wa iyyaya, wa nafsi wa iyyaya. Aku ingatkan kalian semuanya, dan aku ingatkan diriku sendiri, semoga tanyoe mandum, Nabi peugah, lôn ngon droeneuh saban-saban hamba Allah, neupeugah lé Nabi. Droeneuh hamba Allah, lôn hamba Allah. Cuman lôn geupiléh lé Allah manjadi ureuëng mé risalah Allah. Lôn, lôn peubuet ata nyoe pakon? Kareuna lôn yö lôn keu Allah. Seumoga geutanyoe bandum tatakot, tapatéh di ateueh peurintah Allah, beuyö teuh keu Allah Taala uroe dan malam. Hadirkanlah rasa takutmu kepada Allah. Rasakanlah kita bersalah kalau seandainya kita tidak menjalani perintah Allah. Meunyoe tameutem-tem ata nyoe, insya Allah tanyoe akan menjadi manusia yang menang dunia dan akhirat. Kiban cara ngat jeuet keu ureuëng takwa? Nyoe hana mudah, Teungku. Mandum tanyoe peureulée keu takwa keu Allah. Hai ramé takalon, na peutanyaan lôn kalon bak HP rab tieb malam. Sama-sama peutanyaan rab mirib-mirib. Putra peutanyaan jih, "Abiya, na doa sikrek Abiya neubri keu kamoe. Kiban cara Abiya beuistiqamah teuh bak tapeubuet keubaikan? Beujeumeut teuh Abiya tajak beuet bék tapri-pri lé. Kiban cara Abiya, kamoe nyang na dalam gampông, beujeumeut kamoe jak bak majlis taklim. Neumeudoa keu kamoe, neubi doa keu kamoe sikrek. Kiban cara bék tinggai-tinggai seumayang lé. Kiban cara tanyoe bék lé tameupaké-paké ngon syara. Kiban cara geutanyoe bék lé rhot dalam desya. Meunyoe na cara Abiya neupeugah bak kamoe siat." Nyan Teungku peurmintaan masyarakat watée lôn jak-jak rab tieb malam na peurtanyaan nyoe. Man ék na jawaban? Meunyoe jawaban konkret neulakée bak lôn, lôn sama ngon droeneuh cit. Keubeutulan mak meutuwah, abang meutuwah, malam nyoe lôn duek di sinoe. Lôn mat miek lôn peugah haba bak ngon droeneuh. Kon lôn nyoe leubeh carông daripada droeneuh. Kon. Tapi ini adalah takdir Allah. Droeneuh na salah, ilôn pih dum salah lôn. Idroeneuh na desya, ilôn na desya. Kareuna geutanyoe sama-sama takira manusia berdosa. Tapeugét acara nyoe, seumoga Allah Taala geupeuamphon desya tanyoe bacut, geupeuamphon desya mak-mak tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Kareuna na aneuëk nyang beubakti keu agama nyang na dalam dunia. Lôn pakat santôn aneuëk yatim ngon ureuëng droen malam nyoe, kareuna Nabi ka lheueh neupeugah, "Beurangkasoe mantong hamba Allah umat lôn nyang tem geusuek ulée aneuëk yatim deungon gaséh sayang, tabri peue nyang na mudah, wa at'ama alaihi mimma ya'kul," memberi makan kepada mereka anak yatim dengan makanan yang biasa tanyoe pajoh. Allah Taala geumeujanji, neupeugah lé Rasulullah, akan geupeutamong hamba nyoe dalam syeuruga dan Allah Taala akan geutamah keubaikan keupada manusia nyan. Ureuëng tem geusuek ulée aneuëk yatim, beurangkadub le ôk ulée aneuëk yatim nyoe tanyoe hai tabileue. Tapi Allah Taala ka lheueh neupeugah bak Nabi Muhammad, beurangkasoe mantong nyang geusuek ulée aneuëk yatim deungon gaséh sayang, nyang tujuan tageusuek gaséh, tageusuek ulée jih supaya ngat na keuteunangan, kareuna aneuëk yatim nyoe manusia seutreh, Bu. Bék neukheun-kheun sapeue. Teumasok lôn jameun. Sampai ngon uroe nyoe beuban teuh. Leubeh-leubeh ngon peusoalan-peusoalan nyang taeu uroe nyoe. Lôn droe keudroe lôn bimbang lawét nyoe. Aneuëk yatim ka lôn peusapat, ayah sôb ka meuninggai, ho kumé aneuëk yatim nyoe. Nyang keujeuet kupeugah bak droeneuh, kupeubuet teutap lôn peubuet. Meunyoe ka lheueh habéh kujak sabe-sabe. Meunyoe nyoe ka habéh, mungken lôn juga lôn piôh. Lôn meudoa bak Allah Taala dan lôn peuleumah bak almarhum ayah. Lôn ayah mantong lôn keurija ata droeneuh yue ayah. Hana lôn piôh lom. Kareuna ayah peugah bak lôn, "Bék ka keurija keu lôn. Meunyoe ka keurija keu lôn, lôn nyoe meuninggai ku. Tapi meunyoe ka keurija keu Allah, Allah sabe na agama han gadôh." Ayah mantong lôn peubuet, ayah sôb geukalon lôn mantong lôn peubuet. Han lôn piôh, lôn meusumpah, ka lheueh lôn meusumpah, nyang bahwa saya tidak berhenti daripada masalah nyoe. Sidroe kutinggai, sikhan ku kujak. Seulama mantong ék kujak, kujak. Masalah ureuëng hana ipatéh. Lôn na lôn baca ayat Allah, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah, wa kafa billahi syahida, wa kafa billahi wakila." Saya tidak mau ambil pusing dengan pendapat pikiran manusia yang na di dalam dunia. Hai kuseumiké lôn katanya. Masalah ikheun keu geutanyoe lé ureuëng, peue lah lôn nyoe ureuëng nyang saboh macam? Rasulullah nyang begitu sempurna, hana ceulah Nabi geupeubuet salah, hana keukurangan bak Rasulullah. Nabi Muhammad manusia paling sempurna, tetapi siang dan malam dibenci, dicaci, bahkan diancam bunuh oleh orang yang tak senang kepada Allah, yang tak senang kepada agama Allah, yang tak senang kepada Rasulullah. Bahkan, apa droe geuh sendiri geutem cok kesimpulan untuk poh Nabi Muhammad. Peue lom geutanyoe, Teungku, ureuëng biasa? Peue lom geutanyoe nyang memang gohlom na jasa teuka agama nyoe? Maka keujadian nyoe bak Rasulullah sebagai uswatun hasanah keu geutanyoe umat. Bék bagah-bagah that mengundurkan diri. Bék beuôk iteunak lé ureuëng ka hana jadeh tajak lé. Bék beuôk itegur lé ureuëng sang-sang ka hina tanyoe trok bak tingkat ka maté tarek. Malée that-that, nyan, Teungku, keusombongan geukheun. Kalau kita ingin kebenaran, hilangkan kesombongan. Kalau kita merindui kebaikan, maka hilangkan kedengkian di dalam jiwa. Nyan rumus udeb, Teungku. Inan pangkai seunang geutanyoe. Inan pangkai bahagia geutanyoe. Cuman aneuëk yatim, aneuëk yatim nyoe, peujuangan nyang teungoh tapeugét uroe nyoe. Lôn pakat ureuëng Aceh uroe nyoe beugeutem, walaupun ban beurangkaban, ka geutem lah tapeugah. Walaupun hana saban-saban cara peubuet. 8 thon lôn mat miet uroe malam lôn peugah. Seucara pribadi, alhamdulillah, uroe nyoe ka takalon lam gampông ka na santunan. Tapi hai mak, kan nyan nyang geuyue bak santunan kan bagi-bagi péng keu aneuëk yatim. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh, na aneuëk yatim tajok péng ipulang, hai itueng iji. Nyan nyang kalon lôn. Nyang i dayah nyang lôn kami. Nyan até ka trok bagi jajan. Biasa nyang lôn bagi keudroe lôn uroe Hameh ngon uroe Jumat. Meunyoe Hameh, Hameh ngon uroe Jumat, peue kheun uroe Senin, uroe Hameh, uroe Jumat. Nyan meunyoe na lôn i dayah lôn bagi keudroe lôn. Sabab Senin Kameh awak nyoe puasa sunat. Aneuëk miet bak dayah lôn, lôn peuwajéb puasa Senin Kameh. Nyang hana puasa lôn cukôp ôk sira lôn peurunoe. Meunyoe bit ilawan, tieb uroe jih hana ipuasa, kuculok lam peunjara, lam peunjara polsek. Sampai meujanji han lé, han item puasa. Nyang geupeugah lé ureuëng peue nak culok aneuëk gob lam peunjara biah, meunyoe bék culok, cok keudroe, peuteubiet keudroe, peutimang keudroe, peue nak jok bak lôn. Bék ilée aneuëk geuh nyan, aneuëk droe kuculok lam peunjara. Jadi bék geureutak-geureutak lôn, lôn ureuëng geureutak droe peue nak payah-payah lôn. Nyoe kupeubuet nyoe ngat na adab. Meunyoe aneuëk miet batat ijak beuet bak lôn iplueng. Meunyoe aneuëk miet na ma na ayah kupeugét surat. Meunyoe aneuëk miet hana ma hana ayah kuyue bak keuluwarga. Putra perjanjian, meunyoe ka katamong uroe Hul Mudi, wajéb tinggai sajan lôn 7 thon. Meunyoe kaplueng sigohlom 7 thon, beuhareuem lôn kuseutôt kah kuculok lam peunjara. Han kuteumé kah kudrop ma kah. Kudrop. Kon kuancam pura-pura nyan, na matrai teukéh. Meunyoe kreueh that peuraturan, Abi, meunyoe lagée nyan peuraturan hana kuajok ilôn aneuëk ku keunan bak droeneuh, hana kuundang pih. Meunyoe nyang kana ka keuneuk puwoe duek. Hai kupike si ilôn meunyoe masalah-masalah brat-brat that. Mampu brat that nak paksa aneuëk gob, Abi, ya? Kupeugah jok bak lôn. Kan geujok bak droeneuh geuyue beuet. Keupeue nak culok lam peunjara? Kareuna han item beuet. Meunyoe aneuëk miet nyang item beuet, ka hana kuculok. Ladôm ureuëng geuprotes, até ban-ban lôn pasoe lam peunjara geuprotes lé ureuëng. Gura that dayah nyan ka lagée tajok hana tateupeue lé, geupeugah aneuëk geutanyoe lagée pancuri, geujak kirém peulisi geuyue drop. Ka gam pép-pép lam gampông, kukirém peulisi man saboh rumoh kudrop. Kusidang, kuyue puwoe u dayah, peue treuk neumeututoe droeneuh lam gampông. Na kujok undangan, kuyue mé aneuëk neuh keunoe. Na ci peuleumah undangan, na pernah kuundang droeneuh keunoe. Sigohlom kupeugét dayah nyoe awai na peuraturan. Nyang ka kumeututoe basa Aceh, pih bék kupeugah ikeue ureuëng droeneuh. Ha, ka kumeututoe basa Aceh biet-biet, gée awak nyoe meututoe sit jeuet ku sit lôn, takut deungoe-deungoe awak nyang kheun. Ha, rab-rab paki. Dudoe lôn peugah. Keusimpulan nyang na bak lôn, meunurot pikeran lôn, meunyoe salah, bék neukeubah inoe bak lôn. Berarti droeneuh ka salah alamat, na keubah aneuëk bak ureuëng salah meunurot droeneuh. Meunyoe aneuëk droeneuh neujok bak lôn, nyoe kucok keusimpulan lagée nyoe kuculok lam peunjara nan tukon. Nyoe meunyoe jih hana kudrop, hana kuculok lam peunjara, hana lôn musyawarah ngon peulisi, hana lôn musyawarah ngon awak Polres, hana lôn musyawarah ngon awak Polda, meunyoe awak nyoe han item, ilôn han kutem cit. Peue tatamah-tamah masalah, masalah teudum inoe lam donya nyoe. Nyoe meunyoe jih ka iplueng i dayah, nyoe kutanyong bak droeneuh, seulama i rumoh na iseumayang? Neujaweueb beujujur, nyang bék neupeungeut lôn. Seulama iplueng inoe dayah na iseumayang i rumoh? Hana. Droeneuh seumayang. Ma ngieng ateueh lakoe, lakoe ngieng ateueh ma, teungku ngieng santun. Uroe nyoe jih iplueng hana iék beuet. Meunyoe bak droeneuh ka jeuet, bék lé meudaleh lom, peugöt surat balek. Bék teungoh uroe kiamat nak tuntut lom. Lom kupeubuet nyoe na kubeuet, na undang-undang sajan ku. Kon kupeubuet keu galak-galak lom. Man geupeugah lé ureuëng, geukheun lé ureuëng nyan, man pakon man bak dayah laén hana geupasoe lam peunjara. Jih dayah gob nyoe dayah lôn. Man pakon beda peuraturan dayah droen ngon dayah gob? Nyan bék tanyong bak lôn, tanyong bak droen. Meunyoe teukeudi peureulée ubek saban ngon peuraturan lôn, neupeugah dayah sabe keudroe-droe neuh. Artinya meunoe han geuteurimong lah. Dudoe lôn peugah, hai. Nyoe meunyoe aneuëk droen hana ijak beuet, iseumayang tan, ipeusapeue han item peubuet. Singoh até rayeuk iaju-aju ipeubuet maksiet. Ipeungeut gob, icok ata gob, lagée nyang ka tangieng-ngieng rata sagoe dum masalah. Singoh aneuëk droen ipeubuet salah, ipeubuet hareuem, ipeubuet desya. Bak neukira-kira droen ék salah deungon Allah singoh? Salah. Meunyoe teukeudi aneuëk droen hana ék neupeuseulamat uroe nyoe, lagée geujok lé Allah, Allah geujok aneuëk bak droeneuh, Islam nyoe bukon? Nyoe geupeugah. Watée aneuëk droeneuh lahé u donya, na imé desya keunoe peue hana? Hana geupeugah. Aneuëk manyak mirah, geupané desya. Nabi nyang jamin, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Hana aneuëk, hana manusia nyang lahé lam donya nyoe, keucuali aneuëk nyan jaminan Allah. Nabi nyang peugah, hana desya meu-ubé dhui peue bak tuboh aneuëk miet nyang ban lahé. Peue neupeugah lé Allah? "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Lôn nyang peulahé gata manusia u donya. Lôn jok droe keu bak ma bak yah keuh tanpa desya. Meunan cit tanyoe mak nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka na aneuëk miet, nyang ka na lakoe, nyang ka na peurumoh. Sama mandum. Lôn até ban lahé keunoe u donya nyoe até geujok lé Allah Taala lôn bak mak lôn, bak almarhum yah lôn. Sama cit lagée droeneuh. Kita lahir tanpa membawa noda. Na aneuëk mata dua aneuëk sapo, na gaki na jaroe dumpeue na, neupeugah lé Allah, "La ta'lamuna syai'a." Watée ban lahé teukeunong u donya nyoe, lawét nyoe geutanyoe ka hayeue tapike droe teuka talawan Allah. Watée manyak tajeumeut, na tingat na tajeuet keu bayi teuh. Na mata, kamu punya mata tak melihat, geupeugah lé Allah. Nak meukuteupue lagée nyoe akai kubuta dari kandungan kon. Kon hanjeuet kubuta uroe nyoe, geuancam lé Allah. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan. Kita punya hati, tapi belum ada perasaan. Nyan teungoh manyak. Teutiek tanyoe dalam ayot. Meunyo na geucok lé ma teuka keu na, meunyo hana ka keu hana. Hana soe keuneuk teupue putra maksud bayi óh watée mantong jeuet keu bayi. Nyang na muphom keuinginan bayi tok ureuëng peulahé seumata-mata. Nyan kheueh droeneuh kawöm mak nyang geupeuhalôh peurasaan lé Allah, nyang tuoh bahasa dan keubutuhan nyang na bak aneuëk bayi. Idroeneuh neuturi klik aneuëk miet. Iklik teungoh malam, na nyang iklik grah. Droeneuh neureumpok simak. Iklik teungoh malam, na klik kon grah. Tapi ka iteubiet ék lam luweue ka peunoh ka ilée trok bak rueng. Neubeudôh teungoh malam nyan hana roh, hana neutanyong bak gob. Langsong neucok jih, neubuka pampers. Soe peugah bak droeneuh, aneuëk droen ka itoh ék lam pampers? Hana soe peugah, peurasaan droen lagée nyan ipeugah. Nyang keujeuet ma beurangkali ma tanyoe hai aneuëk beutateupeue. Mak tanyoe nyan kasyaf keu aneuëk geuh. Yah geutanyoe muphom hana peue tapeungeut, gobnyan geumeungerti deungon keuadaan aneuëk. Pakon? Lam darah tanyoe aneuëk na darah ma, na darah yah nyang geupeusapat lé Allah ngon gara-gara geupeunikah ma tanyoe ngon yah deungon keuheundak Allah. Ureuëng lawan ma lawan yah hana seulamat donya akhirat. Kareuna na nyang tak teubayarkan peujuangan ureuëng syik. Ié susu mak nyang ka tajieb lé geutanyoe até manyak, nyoe mandum tanyoe na tapiep moma teuh. Lam darah tanyoe na gapah ma teuh. Lam tuboh tanyoe na darah yah teuh. Sampai ngon meuninggai geutanyoe, han ék tabalah jasa ureuëng syik. Tapeugah tanyoe uroe nyoe ka tabi bu mak teuh. Mak tanyoe ka tinggai lam rumoh tanyoe. Ka tabloe bajée barô lagée gobnyan bloe keu tanyoe jameun. Nyan teungku kon balah guna. Andai kata nyoe nyan balah budi, tapi kita tidak mampu memberikan apa yang diberikan orang tua kita kepada geutanyoe. Tanyoe gohlom pernah taro darah bak tapeulahé ma teuh keunoe donya. Mak tanyoe hana geujieb darah tanyoe, tapi tanyoe mandum ureuëng jieb darah ma. Nyoe ata ka pasti.